Met ama Sim, met ama Liong, ayŏng ama Siu, rai čuă sang ama Huy. Klâo, thŭn 1988, ama Huy tơki pơ ƀing amĭ Trinh hăng amĭ Tuấn, amĭ Trung, yua kơ ƀing gơñu hrăm hră pơ sang hră Thăng Tiến Phú Bổn. Rơnŭk hlâo adih, mơ̆ng anŭn rĭm klăm sang anŏ rơkơi bơnai ama Huy, rơkơi bơnai amĭ Trung, rơkơi bơnai amĭ Tuấn, jơnum ƀut mŭt amăng mŭt sang amĭ Trinh rĭm klăm. Thŭn 1989, ama Phan pơmơyang sang amĭ Trinh, hăng pơdŏ ama Huy, ama Trinh ngă akŏ khul plei Athai. Rơma, thŭn 1990, dua čô yang mơ̆ng plei Črung, ama Gai, ama Jrao, rai djru gum ama Huy. Pơtô tơlơi đaŏ, iâu laĭ adoh pơjing tui khul plei Athai. Thŭn 1991, hmâo pă boh sang pơñŭ. Ama Trinh, ama Trung, ama Hơbĭt, ama Hơkrĭ. Thŭn 1992, ană plei pla hlu tui đaŏ rĭm hrơi, 10 truh pơ 20 čô. Ama Phan pơtô ama Hruan ngă akŏ khul, djru gum ama Huy, ama Trinh pơđĭ pơjing khul đaŏ plei Athai. Thŭn 1993, ama Phan pơđar akŏ khul plei Athai, nao hrăm iâu laĭ tui jua pơ sang jơnum Thăng Thiên Pleiku. Thŭn 1994 truh pơ thŭn 1996, akŏ khul pơđar tơdua čô nao pơ djŏp plei mơ̆ng plei Ơi, plei Jŏng truh pơ Krông Pa. Thŭn 1997, ƀơi sang anŏ amĭ Hli pơphŭn iâu laĭ tui jua. Ayŏng Kuiñ rai gum djru pơđĭ pơjing amăng bruă pơtô adoh tăm dra hlăk ai, giáo lý ƀing Jrai. Thŭn 1998, ngă sang iâu laĭ sat hmâo 60 čô pơñŭ pơ ia Sol, huă pơthi pơsat. Thŭn 1998 truh pơ thŭn 2000, hmâo 700 čô mơnuih tui đaŏ. Thŭn 2001 truh pơ thŭn 2008, pơjơnum ƀơi sang ama Hruan, ƀing ama hăng ayŏng mơ̆ng Čreo rai gum rai hơduah rĭm kơ hrơi rơma amăng hrơi tơjuh. Blan 7 thŭn 2008, ama Hoàng Quý Ân blơi glaĭ sang mơ̆ng wa ñu ama Hruan khul pơkra. Blan 8 thŭn 2008, ama Hoàng Quý Ân blơi glaĭ hăng jao brơi khul plei Athai sang ama Hruan. Blan 10 thŭn 2008, ama Hoàng Quý Ân blơi lŏn amĭ ƀĕ, hăng song mă lŏn ayŏng Kuiñ, pơdŏng sang iâu laĭ khul plei Athai. Blan 12 thŭn 2011, ama Phêrô Đinh Quốc Thái Bình pơkra sang ia mơñum kơ ană khul plei Athai. Thŭn 2015, ama Yôsep Trần Minh Chính rai dŏ ƀơi hăng pơkra sang jơnum plei Athai. Thŭn 2017, ama prŏng Hoàng Đức Oanh čih pơsit hră pơar pơdŏ pơjing khul đaŏ plei Athai hmâo xã Ia Piar, xã Ia Yeng, xã Ia Sol, thị trấn Phú Thiện, xã Ia Ke, xã Chữ Thái hăng xã Duyên Hạ. Thŭn 2018 truh pơ thŭn 2023, ama Hoàng Quý Ân wai sang tring plei Athai. Thŭn 2023 truh tŏ tă anai hmâo dua čô ama wai tring đaŏ plei Athai. Ama Phaolô Nguyễn Đình Thi, pô phŭn, hăng Đa Minh Đinh Thanh Minh Dương, pô kơiăng. Pơƀut hăng tơlơi iâu laĭ, bơni Khua Yang Adai, git gai wai pơgiăng ƀing ding kơna pô gum djru pơđĭ pơjing tring đaŏ ta amăng thŭn blan rơgao, rơgao kơ Khua Yang Adai brơi kơ gơñu hiam drơi hiam jan. Đah mơ̆ tŏ tui bruă git gai tring đaŏ plei Athai. Ƀrư̆ thŭn, ƀrư̆ hiam, tui kơjăp tui, lu tui, kơtang tui. Abih bang, bơni kơ abih bang. Bôh tơngan ƀing ta. Bơni, bơni kơ Khua Adai, Pô Ama Khua ƀing ta. Bơni, bơni kơ Khua Adai, kiăng ta hơči gah anăp Ñu tŏng čeng. Mơ̆ng djŏp plơi rai pơ anai ta djă tơngan sem čơlian nao pơ sang Khua Yang. Nao čô ta tơlŏk rŏng akŏ mơak, ơ ang kơ Khua Yang pơklaih ta. Nao bĕ ta nao rŏng pơ sang Khua Yang. Akŏ bĕ, akŏ ană Khua Yang. Nao bĕ ta pơngŏ rai pơklaih Khua Yang, ơ ang kơ Khua Yang khăp hlŏng lar. Apia lơ̆m arăng čăp kâo, yua pơtê arăng sang Khua Yang. Sa hrơi amăng sang Khua Yang, mơ̆ apia lŏ rơtuh hrơi sang arăng, mơ̆ng djŏp plơi rai pơ anai ta djă tơngan sem čơlian nao pơ sang Khua Yang. Nao čô ta tơlŏk rŏng akŏ mơak, ơ ang kơ Khua Yang pơklaih ta. Nao bĕ ta nao rŏng pơ sang Khua Yang. Akŏ bĕ, akŏ ană Khua Yang. Nao bĕ ta pơmơ̆ng rai pơklaih Khua Yang, ơ ang kơ Khua Yang khăp hlŏng lar. Kar hăng kơ ană Khua Yang, kar hăng sang hăng ia rơsĭ. Nao pơ lŏn Khua Yang wơ̆t brơi, ƀing ta nao pơ sang Khua Yang kiăng khăp, mơ̆ng djŏp plơi rai pơ anai ta djă tơngan sem čơlian nao pơ sang Khua Yang. Nao čô ta tơlŏk rŏng akŏ mơak, ơ ang kơ Khua Yang pơklaih ta. Nao bĕ ta nao rŏng pơ sang Khua Yang. Akŏ bĕ, akŏ ană Khua Yang. Nao bĕ ta pơmơ̆ng rai pơklaih Khua Yang, ơ ang kơ Khua Yang khăp hlŏng lar. Bơni kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng bruă hơdua hrơi anai, đăm ơi ta kơkuh pơpŭ pơyom brơi kơ ơi mơyang Paulô, pô pơtao nao wơ̆t glaĭ. Tơlơi anai jing brơi kơ abih bang ƀing ta thâo mŭt hrŏm mơ̆n. Lơ̆m ta dŏ ta ƀuh jơlan wơ̆t glaĭ mơ̆ng Khua Yang Adai pơpŭ pơhiam brơi kơ ta. Mơ̆ng ta pô ƀu năm ôh. Bơni kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng tơlơi anai, đăm ơi ta čơkă tŭ tơlơi pơhiam mơ̆ng Khua Yang Adai, abih bang ƀing ta ƀă tơngan mŭt hrŏm amăng hrơi anai. Bơni. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Rơnŭk rơnŏk Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Tui ta anai dŏ anăp Khua Yang Adai ta krăn bĕ ta pô hmâo lu tơlơi soh. Rơkâo Khua Yang Adai pap tŭm tơlơi soh sat brơi kơ ta đăm ta gŏp ga jing ană mơtuah pơyơr kơ Khua Yang Adai. Kâo pơhaih kâo pô pơ Khua Yang Adai pô kơtrư đôč lah, hăng gih adơi amai adơi ayŏng, kâo hmâo lu tơlơi soh, amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơhiăp, amăng bruă ngă, hăng lu bruă klă kâo ƀu ngă. Soh kâo pô, soh kâo pô, soh kâo pô biă mă. Yua anŭn kâo mơ̆ng gơ̆ng Maria mơdră hơčih, ƀing yang hiam, ƀing pô mơyang, hăng gih adơi amai adơi ayŏng. Rơkâo Khua Yang Adai pô kơtrư đôč lah, pap tơlơi soh ta, ba ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ Khua Adai, pap brơi kơ gơmơi đa. Ơ Pô Kristô, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ơ Khua Adai, pap brơi kơ gơmơi đa. Ư-ang kơ Khua Adai pô kơklông, ƀing jăn Gloria. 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 Ama Ih ƀing jăn Gloria. Ih pap tơlơi soh sat ƀing jăn Gloria. Ih dŏ gah nua pô ƀing jăn Gloria. Ƀing jăn Gloria. Ƀing jăn Gloria. Amen. Iâu laĭ bĕ ta. Ơ Khua Yang Adai, Ih yua laih tơlơi pơtô pơblang pô mơyang Paulô, pô pơtă nao, kiăng kơ pơtô pơtep ƀing mơnuih mơnam. Hrơi anai hơdơr pơpŭ kơ hrơi pô mơyang Paulô wơ̆t glaĭ tui Pô Kristô. Rơkâo Ih brơi kơ ƀing gơmơi Hơnơ̆ng tui kru hiam pô mơyang Paulô pơđŏk laĭ, kiăng kơ nao jĕ hăng Khua Yang Adai, hăng jing pô ngă gơ̆ng kơ tơlơi mơak klă. Ƀing gơmơi iâu laĭ amăng anăn Yêsu Kristô Khua Ană Ih, Pô hơnơ̆ng hơdip hăng git gai hrŏm tom Ih Ama, amăng Pô Jua Adai mŭt sa yua Khua Yang Adai, truh rơnŭk truh rơnua hlŏng lar. Hiăp Khua Yang Adai mơ̆ng hră Bruă Kơnuă ƀing pô mơit tui. Kâo ană juip sĭt biă tơkeng ƀơi Tasê amăng čar Kilikia. Ƀôdah arăng čem rông kâo amăng kơđông anai, hăng ƀơi tơkai Gamaliel yơh. Kâo hrăm tui sĭt nik tơlơi phiăn ƀing ama ta. Kâo hur har yua kơ Khua Yang Adai, tui hăng abih ƀing gih hrơi anai. Kâo kơpĭ kơpet laih jơlan đaŏ anai truh pơ djai. Čao hăng krư̆ mơnă tơm đah rơkơi đah bơnai, ƀing pô hơduah prŏng dưi ngă gơ̆ng kơ kâo. Kar hăng khul ƀing tha mơ̆n, kâo čơkă laih mơ̆n hră mơ̆ng gơñu mơit kơ ƀing adơi ayŏng. Hăng nao pơ Đamas đah mơ̆ čao kơ ƀing pô dŏ ƀơi anŭn ba pơ Yêrusalem pioh kơhma̱l. Kâo glăk nao, ƀiă truh pơ Đamas kơplah hrơi dơ̆ng, tŏ tơnŏ hmâo bơngač bang čơrơah mơ̆ng adai pơčrang jum dar kâo. Kâo lê̆ pơ lŏn, hmư̆ hiăp laĭ kơ kâo: Saulô, Saulô, yua hơgĕt ih kơpĭ kâo? Kâo laĭ glaĭ: Hlơi ih, ơ Khua? Ñu laĭ kơ kâo: Kâo anai Yêsu Nazaret, pô ih kơpĭ. Ƀing pô dŏ tơm kâo gơñu ƀuh bơngač samơ̆ ƀu hmư̆ ôh hiăp pô laĭ hăng kâo. Kâo laĭ dơ̆ng: Ơ Khua, hơgĕt kâo amra ngă? Khua laĭ kơ kâo: Tơgŭ bĕ, mŭt bĕ amăng Đamas, ƀơi anŭn amra laĭ kơ ih djŏp tơlơi pơkă laih brơi kơ ih ngă. Yua kơ bơngač bang čơrơah anŭn kâo ƀu thâo ƀuh tah mơ̆ng kơ ƀing pô dŏ tơm kâo djă tơngan brơi. Kâo mŭt amăng Đamas hmâo Hanania, pô triăng tui tơlơi phiăn, abih kơ ƀing juip ƀơi anŭn ngă gơ̆ng hiam kơ ñu. Ñu nao pơ kâo, dĭng dŏ hăng laĭ kơ kâo: Ayŏng Saulô, ih ƀuh glaĭ bĕ. Lơ̆m mông anŭn mơtam kâo ƀuh ñu. Hanania laĭ dơ̆ng: Khua Yang Adai ƀing ama mơduôn ta ruah mă ih, kiăng kơ ih thâo tơlơi Ñu kiăng, ƀuh Pô tơpă hăng hmư̆ hiăp mơ̆ng bơbah Ñu. Kơyua dih ih amra pơjing ngă gơ̆ng ƀơi anăp abih bang mơnuih, boh tơhnal kơ tơlơi ih ƀuh laih hăng hmư̆ laih. Hăng ră anai, dŏ kaih hơgĕt dơ̆ng, tơgŭ bĕ, tŏ pơñŭ hăng ruah dŭm tơlơi soh sat ih, iâu rah anăn Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni bĕ ta Khua Yang pơpă, pran jua ñu pă kơjăp hlŏng lar. Sang Israel adôh bĕ ta, pran jua Khua Yang ăt djai hlŏng lar. Haleluya, haleluya, sa Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Laih anŭn Ñu laĭ kơ gơñu: Gih nao bĕ djŏp lŏn tơnah pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ djŏp mơta mơnong. Hlơi đaŏ gưt hăng tŭ pơñu amra tlaih, samơ̆ hlơi pô ƀu đaŏ gưt amra đôm kơđi. Tum bruă pơpŭ anai amra kiaŏ tui ƀing pô đaŏ gưt. Mơ̆ng anăn Kâo, gơñu amra pơđuaĭ yang sat, tui pơhiăp tơlơi pơhiăp phrâo. Gơñu amra mă ala, hăng tơdah gơñu mơñum djơ̆ jrao djai, gơ̆ ƀu ngă ruă kơ gơñu ôh. Gơñu amra črô tơngan kơ ƀing duăm ruă, hăng ƀing anai amra suaih. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ ơi yă hăng adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Mơ̆ng phŭn ta pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Yua kơ hrơi anai Khua Yang Adai pơtum pơmŭt mŭt hrŏm ƀing ta ƀơi sang khul jơnum khul đaŏ plei Athai ta anai. Kiăng kơ ta mŭt sa jua tơma sa pran, pơpŭ hơdua pô mơyang Paulô, pô wai lăng pơgang khul đaŏ ta. Tui anŭn yơh hrơi anai, kâo kiăng pơhiăp hăng ƀing gih đŭt sĕt tum tơlơi kâo pơmĭn. Kiăng kơ abih bang ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta. Lơm ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, truh pơ tŭ tă anai, hmâo hơgĕt gơ̆t ta pơplih tơlơi hơdip mơ̆. Tơlơi mơak klă hrơi anai tui ơi Markô, Yêsu Khua pơđar ƀing čuăt tui, ƀing pơđar nao, nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă djŏp čar kơwar. Hlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ƀing čuăt tui, ƀing pơđar nao pơñŭ ƀing gơñu. Lơm ƀing čuăt tui, ƀing pơđar nao, nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă. Kiăng kơ arăng, kiăng kơ adơi amai adơi ayŏng đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Sĭt yơh, či laĭ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hmâo tơlơi hơdip pơtlaih. Yêsu Khua jing pô pơtlaih kơ hlơi đaŏ gưt. Tŏ tui tum tơlơi anŭn, hmư̆ amăng pơđŏk tal sa. Tui bruă kơnuă ƀing pô pơđar nao, brơi kơ ta thâo sa čô anăn Saulô. Sĭt yơh, lơm Saulô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua laih, ñu Khua Yang Adai pơplih ñu jing anăn Paulô. Paulô ñu laĭ: Kâo ană Yuđaiô, sĭt biă. Brơi kơ ta thâo, ñu ană Yuđaiô. Tơkeng ƀơi Tarsê, amăng čar Kilikia, biă dah arăng čem rông ñu amăng kơđông anai. Hăng ñu răm, ñu tŏ tui, răm tui, jing pô kiaŏ tui ƀơi tơkai Gamaliel yơh. Răm tơlơi đaŏ gưt sĭt nik tơlơi phiăn amăng ană Yuđaiô. Samơ̆ tơlơi hơdip ñu hur har djă tơlơi phiăn mơ̆ng Môsê, mơ̆ng ană Yuđaiô. Sĭt yơh, sa čô mơak klă biă mă, sa čô hiam biă, lơm tơlơi hơdip ñu mơ̆ng phŭn đaŏ gưt đuaĭ tui Yêsu Khua. Ñu laĭ dơ̆ng: Kâo kĕ ƀĭ kơpiet laih jơlan đaŏ anai truh pơ djai. Kâo čao hăng krư̆ mơnă tôm đa kơmơi tôm đa bơnai, ƀing pô hơtuah prŏng tui ngă gơ̆ng kơ kâo. Kar khul ƀing tha mơ̆n, kâo čơkă laih rơmơ̆ng gơñu pơđar kâo nao. Samơ̆ ñu djă kơjăp tơlơi phiăn. Tui anŭn yơh ñu pơdjai tơlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Pơdjai kơ ană mơnuih, tơlơi đaŏ gưt, tơlơi đuaĭ tui Yêsu Khua hlâo. Samơ̆ yua hơgơt, yua hơgơt lơm ñu wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, ñu ƀu hmâo pơdjai đaŏ dơ̆ng tah ôh. Samơ̆ jing sa čô ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, jing sa čô khăp djai yua kơ Yêsu Khua. Ơ ơi yă hăng adơi amai adơi ayŏng. Lơm ñu lê̆ amăng aseh, ñu tơña amăng tơlơi bơngač: Hiư̆m pă kâo amra ngă? Hơgơt kâo amra ngă? Tŭ tă anai kâo tơña ƀing ta mơ̆n. Hơgơt kâo amra ngă amăng sang anŏ kâo? Hơgơt kâo amra ngă amăng ƀut đaŏ kâo? Hơgơt kâo amra ngă amăng črek đaŏ kâo? Hơgơt kâo amra ngă amăng khul đaŏ kâo? Hơgơt kâo amra ngă amăng khul jơnum mơyang? Hloh dơ̆ng, hơgơt kâo amra ngă amăng djŏp čar kơwa anai? Hơgơt ta ngă? Kar hăng ơi Paulô, ñu nao lơm ñu đaŏ gưt kơ Yêsu Khua laih, ñu nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă kơ ƀing pô ƀu hmâo đaŏ ôh. Ta lăng tŭm tia ƀơi adơi amai adơi ayŏng ta, mơ̆ng sang anŏ ƀing gih hlâo, lu čô aka hmâo đaŏ ôh. Pô tah, lu čô tŭ pơñŭ laih, samơ̆ truh pơ tŭ tă anai rơŏt pran đaŏ gưt laih. Ta ngă hơgơt kơ ƀing gơñu? Ta lăng bĕ khul đaŏ ta hrơi anai. Hrơi hơtuah, hrơi pơpŭ kơ pô wai lăng kơ khul đaŏ anai. Lăng bĕ. Djŏp mơnuih amăng khul đaŏ anai mơ̆. Pô tah ƀơi plơi Athai anai đôč. Pô tah ƀing akŏ nao. Samơ̆ ană khul ƀu kiăng mŭt hrŏm bruă hơtuah pơyơr kơ Khua Yang Adai hrơi anai. Lăng laĭ ta thâo krăn. Lu čô adơi amai adơi ayŏng ta rơŏt pran đaŏ gưt laih. Ta mơ̆n lê̆ pran đaŏ gưt laih. Kar hăng ơi Paulô, ñu lê̆ mơ̆ng aseh truh pơ lŏn. Ta lăng laĭ pran jua ta mơ̆n. Tŭ kâo pô ƀing pô hiăp hăng ƀing gih. Tŭ ƀing gih hăng kâo pô anai. Lu wơ̆t ta rơŏt pran đaŏ gưt. Lu wơ̆t ta lê̆ tơlơi kiăng khăp. Lu wơ̆t ta lê̆ tơlơi khăp pap kơ adơi amai adơi ayŏng. Ta tơña hloh dơ̆ng, hơgơt ta amra ngă? Ta gir kơti răm tui ơi Paulô pô mơyang bĕ. Đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, ĕp lăng lŏn tơnah anai, lăng gơnam tam lŏn tơnah anai, kar hăng asŭk rŭk. Kar hăng asŭk rŭk. Ƀing ta lăng lŏn tơnah anai jing yôm, jing khua. Lăng tŭ ta rơnŭk anai lĕ ta lu, hmâo lu yang biă mă. Điện thoại jing yang anai. Emi jing yang anai. Rơdêh jing yang anai. Gơnam jing yang. Yang lu. Ta khăp yang abih tih samơ̆ lui Khua Yang Adai. Răm bĕ tôm pô mơyang Paulô. Lăng gơnam tam anai jing asŭk rŭk. Djai yua kơ Yêsu Khua. Djai yua kơ tơlơi đaŏ gưt. Yua kơ Khua Yang Adai tĕk djơ̆ pran jua ta laih. Ñu brơi kơ ta pơ̆ng ngai, ta thâo Khua Yang Adai. Ƀu djơ̆ mơ̆ng ta ôh. Kar hăng ơi Paulô, ñu nao kiăng kơ pơdjai tơlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua amăng jơlan Damas. Samơ̆ lơ̆m ñu ƀu bơngač rơđah rơđông biă mă, ñu ƀu thâo ƀu tơ̆ng ta ôh, ñu jing bum. Lơ̆m ñu dŏ amăng tơlơi bum, ñu thâo krăn. Lơ̆m ta hmâo pran anai, lơ̆m ta hiam drơi hiam jan, ta mĭn ta mơak. Ta mĭn ta mơyua abih tih. Samơ̆ lơ̆m ta ruă kă pơ-ai anai, ta ruă tung pơta anai, ruă kŏ anai, ruă tơkai anai, ruă tơngan anai, ta thâo krăn. Ta kiăng mơñum ia, samơ̆ ƀu tui djă kơčŏk mơñum ôh. Ta kiăng rơbet, samơ̆ ƀu tui rơbet ôh. Ta kiăng huă asơi, samơ̆ ƀu tui huă ôh. Ƀơ̆ng pô rơđŭt, pô ta mơñum ia ngač đôč. Lăng glaĭ lơ̆m tơlơi hơdip anai, kar hăng ơi Paulô, ñu dŏ amăng gơnam mŏt, amăng bum. Samơ̆ lơ̆m ñu tŭ pơñŭ laih, ñu mơta ñu pŏk laih, rơđah rơđông laih, ñu ƀuh tŭm tơlơi bơngai Khua Yang Adai brơi kơ ñu laih, anŭn yơh ñu ngă tui Yêsu Khua pơđar ñu nao. Ñu nao djŏp čar kơwar, djŏp ƀing pô, ƀing čar kơwar ƀu hmâo đaŏ ôh. Wơ̆t glaĭ bĕ hăng Khua Yang Adai. Đaŏ gưt bĕ kơ Yêsu Khua. Tŭ pơñŭ bĕ amăng ia hăng Jua Adai. Kiăng kơ hmâo sa hrơi, hrơi tuč rơđuč ƀing gih hơdip glaĭ amăng tơlơi hơdip hăng Khua Yang Adai. Lơ̆m mơ̆ng phŭn mŭt hơtuah, ƀing gih hmư̆ hră kơtuai ƀing gih laih. Lơ̆m pơjing khul đaŏ plei Athai truh pơ rơnŭk anai, hmâo lu čô ama dŏ hăng ƀing gih laih. Hmâo lu anih ƀing gih pơtum pơmŭt mŭt hrŏm iâu laĭ mơ̆ng đưm laih, mơ̆ng sui laih, truh pơ tŭ tă anai. Ƀing gih lăng ĕp sang jơnum ƀing gih bĕ. Amăng tơjuh blan anai, hmâo dua čô ama rai ƀơi anai dŏ hăng ƀing gih, git gai wai lăng ƀing gih, čŏng ba hăng ƀing gih. Sang jơnum ƀing gih pơplih laih. Aka hiam lu hloh kơ sang jơnum Yuan ôh. Samơ̆ hmâo anih ta hơtuah, ta pơpŭ, ta bưp kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Hmâo anih agaih agong laih. Hmâo angin, hmâo lua anai, hmâo apui anai, hmâo abih tih laih. Samơ̆ sang jơnum pơplih laih. Rư̆ brư̆ ñu jing hiam, jing gŏp ga, jing tŭm tơ̆ ƀơi anăp Khua Yang Adai. Samơ̆ pran jua tơlơi hơdip đaŏ gưt ƀing gih hmâo pơplih mơ̆? Hmâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, kar hăng ơi Paulô mơ̆? Khul đaŏ plei Athai ta prŏng biă mă, mơ̆ng Ayun Hă truh pơ Ia Bia, truh pơ Ga Gŏ Tơ̆ng, lu čô aka đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai ôh. Ta hmâo nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă mơ̆? Rơnŭk anai ƀing gih hmâo mông lăng phim, hmâo mông mơñum tơpai, hmâo mông adoh karaoke. Samơ̆ ƀing gih hmâo mông nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă mơ̆? Tŭ ƀing čơđai, truh pơ ƀing tha rơma, ƀing ta lăng glaĭ bĕ tơlơi hơdip ta. Hrơi anai hrơi hơ̆k mơak. Samơ̆ tơ amăng tơlơi hơ̆k mơak anai, ta lăng glaĭ pô mơyang ta, pô wai lăng ta, ta răm tui ñu. Ƀu djơ̆ hơ̆k mơak hrơi pô mơyang wai lăng khul đaŏ ta, ta thŭn anai thŭn yôm kơ ƀing gih anai. Ƀing gih hmâo kơbao ƀơ̆ng huă. Ƀu djơ̆ lăng sa mơnong kơbao ôh. Samơ̆ angač đĭ mơta ƀơi anăp Khua Yang Adai. Kiăng kơ hmư̆ Yêsu Khua pơđar ta nao, kar hăng ñu pơđar ƀing čuăt tui, ƀing pô pơđar, pơđar pô mơyang Paulô, nao, nao, nao. Nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă. Mơ̆ng phŭn kâo lĕ ha wơ̆t dơ̆ng. Mơ̆ng sang anŏ ƀing gih hmâo tơlơi mơak klă laih kah? Tơlơi mơak klă či tơlơi kiăng khăp. Tơlơi khăp pap kâo lĕ tăn dua wơ̆t anai. Hmâo tơlơi khăp pap. Hmâo tơlơi gum djru mơ̆. Hmâo tơlơi pap pơñai mơ̆. Pô ta pran jua ta kiăng đôm tơlơi soh sat adơi amai adơi ayŏng ta. Ta kiăng pơrơmut adơi amai adơi ayŏng ta. Ta kiăng hil adơi amai adơi ayŏng ta. Ta kiăng čao adơi amai adơi ayŏng ta amăng tơlơi tơnap tap, amăng tơlơi ƀun rin. Kâo lĕ tŭm tơlơi anai. Hrơi hơ̆k mơak kơ khul đaŏ plei Athai ta anai.